Hello loite ho, welcome back to another video. Tuni hin lungset umtah thusim movie Slumdog Millionaire hi ana sei u hite. Hiche thusim hi Mumbai a chapang khat khutdoh a kona crorepati ahung kai dan thusim atahtah kisem ahin. Atho hon jong award tamtah asang uvin Oscar award chan jong chu agamu tauve. Hiche film hin IMDb rating 10 lah a hin 8 amu jouvin, chule hiche film a director hi Danny Boyle ahi. Ipi le hiche channel Lenpu Chongloi The Storyteller a hin thusim 70 val kaseidoh tan. Navet kha lou lai le ban hiche channel a hin nalutna navet thei. Ahile thusim chu seipan tau hite. Athusim kipat pat chun Soborji khat hi akimun. Ama chun pasal khat Jamal Malik kitipa hi thudoh anei a. Thu ho chu asei ding ahile chun sum tamtah tah amusah ji. Hitichun ban hiche ana hin dong tan ahile achaina pen a 20 million amu ding koncha chu ahitan ahi. Hitia khutdoh chapang khat in thudoh kinei jouse chu ban hiche asei ding phat chun Sobolpa chu atija tan, chuphat chun chomkhat hi break ala tauvin ahi. Break a ahung dohdoh chun hiche police ho chun Jamal Malik chapangpa, khutdoh chapangpa chu aman pei uvin, hitichun twi lah chun aphumlut uvin, gimnei tah in abol tauvin ahi. Ibola hitia chu abol u ham itile amaho lunggel a chu hiche chapangpa hin guhthim a hi cheating khat abol tai, hiche a hi question akidong jouse chu aseidoh chetchet ahi tin, hoiya nakoi ham, ipi nabol ham tin adong tauvin ahi. Hitia abol pet tah chun inspector pa chu ahung vahlut chet in, Jamal Malik chun ipi ipi sei tam tin anoiya chu adong tan ahi. Anoiya hon jong chun, Sir, imacha sei naipoi, angai ngai sei in imacha akihedoh thei chom poi tin asei tan ahi. Chuphat chun inspector pa chu alunghang in, tu gei imacha sei nailou, current lha den uvin tin, current lha den dingin asei kit tai. Hitia Jamal Malik jong lel tah vang chun, cheating kabol poi, kalungthim a um um kasei ahi tin ala in ahi. Hinlah inspector ho chun atahsan pouvin ahi. Ajeh chu hitia thu kidong ho chu hetna chihna sang tahtah nei ho jong adonbut jou lou ahin. Hiche chapang nenlou a pang khat in adonbut chetchet chu atija uva hoitah a thudoh anei u ahi. Ahinla hitia hadoh val phat u chun Jamal Malik chun aneo lai thusim chu ahin seipeh tan ahi. Jamal Malik chu Mumbai a slum ho lah a cheng ahin. Hitia chu a upa ho toh hin nenlou a pang uva sum akihol jiu ahi. Hiche phat lai a chun Bollywood film star Amitabh Bachchan film toh ho chu ache lheh jengin mipi ho chun angaisang mama jeng uvin ahi. Chutoh kilhon chun nikhat hi Amitabh Bachchan chu helicopter a hin hiche mivaicha ho ve ding chun ahung tan ahi. Chuphat chun Jamal Malik jong latrine a um pet chun ajah phat chun taka gangchal in ahin kichen in hiche Amitabh Bachchan ve ding chun ahung lhei jel got tan ahi. Vanleng chu ahung leng leng in mun ong lai khat a ahung kinga tan ahi. Chuphat chun mipi ho jong chun ahin del soh kei uvin ama ve ding chun kigo cheh tauve. Chuna chung chuna chun Jamal Malik chun asakhao a hin Amitabh Bachchan lim khat akipoh jeh chun ama soi autograph hi kilah hen tin gangchal in kinoh tah in ahung lheidoh got tan ahi. Hinlah ahung lheidoh got pet tah chun a upa Salim chun kot phung a chun chel khat na chun kot chu ating den tan ahile ahung doh thei tapoi. Jamal Malik jong kot phung chu iti alo a khet vang chun akihong thei tapon, apen vang chun a upan adalha mang jel tan ahi. Mi jouse Amitabh Bachchan ve dingin ache tan, kot hong thei ding koima um tapoi. Chuphat chun Jamal Malik jong avet nom val behseh jeh chun el a chun ahung kichom lut jeng tan. Hitichun Amitabh Bachchan a ding chun ahung leng jeng tan ahi. Mipi lah chun enam suthe thun ahung leng in Amitabh Bachchan in autograph soi abolpeh in ama hung kipah lheh in kho ahe tapoi. Chujouse na chun Jamal Malik anu chun ama le a upa chu school a dingin ahung thahlut tan, ahung lehlut tho tan ahi. Amani chu school kai thase hon ahin, a school a chun a teacher pa uvin lekha ahil pen a chun amani chu aning lang khat a, anung lang pen a hin thipchan in atou hon in ahi. Chunia teacher pa uvin class a alah chu ahile Alexander Dumas in ajih The Three Musketeers ti khu ahin ahi. Class a thu kihil chu Jamal le Salim in jong angai hon lou jeh chun a teacher pau chu alunghang behseh in alekha chun ahin sep in, nangni hi The Three Musketeers a hero pa loi teni Athos le Porthos u nei hon e tin lekha chun ahin sep tan ahi. Chujou chun scene ahung kikhel kit tan, chua chun host bol pa chun Jamal chu thudoh ahin nei tan ahi. Chua question number 1 a chun 1973 kum a film minthang tah Zanjeer a chu hero pa chu amin ipi ham tin ahin sei tan ahi. Jamal jong Amitabh Bachchan fan jih tah ahi jeh chun a film thoi jouse chu ahe tan. Chuphat chun hiche Zanjeer film a hero pa chu Amitabh Bachchan ahi tin asei tan ahile, adih tan, 1000 chu amu chet tan ahi. Hitichun Inspector pa koma chun Amitabh Bachchan film jouse kahet jeh a chu ama film ahi ding chu kaginchat a kaseipeh ahi tin Inspector pa koma chun hitichun asei tan ahi. Chuphat chun inspector pa chun ahin nel kal pei kit in, ahile hitia nahet mong mong a le chun next question a chu chubanga bei chu ibola nadonbut thei lou ham? Ajeh chu hiche question a chun national emblem humpi lu chang thum noiya hu thuchang kijih chu ipi ham tia hung kidong ahin. Hiche chu kanaote, kachate kum 5 ham khat in jong nomtah a donbut thei in, hinla nang nahepoi, ipi jeh ham tin adong tai. Hitia inspector pan khohtah a adoh phat chun Jamal Malik chun adonbut in, isoh a pat a tuni geiya school kikai khalou iti kahet ding ham? School kai ho dinga bei vang chu keiho dinga bei ding neisah ham tin adonbut tan ahi. Jamal chun hiche question answer hetlou jeh chun lifeline khat ajangin question chu akhelpeh tauvin ahi. Hiche question a chun Lord Ram chun akhut na chu ipi achoi ham hin seiyin tin adong tauvin ahi. Hitia adoh phat chun chupet tah chun scene chu flashback hung hi kit tan. Jamal Malik chun aneo lai chu ahin geldoh kit tan ahi. Jamal Malik te aneo lai chun agamsung uva chun jat le nam adeh a Hindu le Muslim kah a kiboina um jeh chun Muslim te chu vannei chan athat tauvin, hiche lah chun anu jong ajao tan ahi. Jamal Malik jong anu athi tai ti ahet phat chun a upa toh chun jam kitin ahung jam lhon tan. Hiti chun hinna thei thei chu akihol lhon tan ahi. Hitia lal tah a gim tah ahung lhai lhon pet tah chun amasang lang hon a chun chapang eng lih lih a, a Pathen u Ram dan a kisem khat chu amu lhon tan ahi. Amani jong ave lhon in ahile akhut a chun thalpi khat in akichoi amu lhon tan ahi. Chua kona chu Jamal Malik chun question chu answer abol thei a, Ram in akhut a chun thalpi akichoi e tia asei in ahile answer chu adih kit tan, 16,000 chu amu kit tai. Chua chun scene chu flashback ahung kit tan, Jamal le a upa Salim toh chun mun ong khat a aum lhon pet tah chu akimu tan ahi. Chua scene a chun host pa chun Jamal chu Darshan Do Ghanshyam kiti lekha chu koi in ajih ham tin ahin dong tan ahi. Chupet tah chun scene chu flashback ahung kit in Jamal le a upa Salim chule numei khat amin Latika kiti nu chu neh ding chah ding theilouva gilkel tah a nen lah a amut pet tah chu akimun ahi. Hitia thi dinga aum pet tah chun pasal khat hi ahungin neh ding chah ding ahin choipeh in chuloi chu ahung nehsah tan ahi. Hiche pasal pa chu apha toh kilou vangin phalou ana hin ahi. Ajeh chu ama hin hitia neh ding chah ding theilou chapang ho hi akhop khom jia, slum chapang ho hi sumdong dinga asol ji ahi. Hichea sumdong doh ho jouse chu pasal pa, yu a neh thei nehsah pa chu apeh jiuva, aval sese chu themkhat khat hi amaho chu hitia chu neh ding chah ding chohpeh ji ahi. Chuna chung chun a chun hichepa chun ban neichan chapang ho chu a talent chu akholdoh in, chua chun lou ho chloroform ho anu den jin athimil sah jin, chua chun akhut ho atanpeh loi, amit ho asuhchot loi aumsah in. Hitia elbai a mitcho aum teng le chun min alungsetna sum amu na thei diuvin abolpeh jin. Chapang ho chu ahilou louvin abol ji tan ahi. Nilhah khat jong hichepa chun Jamal le Salim ho loi jong chu ban neicha mit suhcho a suhbai ding ati tan ahi. Hinla hitia abol pet tah chun Salim chu ahung kichom in lou chu pasal pa chu athe den tan. Ama le anaopa Jamal chu jam kitin ahung jamdoh lhon tan. Train chunga chun ahung toudoh lhon tan ahi. Hitia train chunga ahung toudoh lhon pet tah chun Jamal chun alunglai sunga chun aumkhompi nu, aloinu Latika bouseh chu alungsunga chun aum tan, aloupa koma chun khatvei kinungle kit a Latika chu eihuhdoh thotho ding tin asei tan ahi. Hiche phat sunga chun pasal pa chun Jamal chun hiche lekhabu jihpa chu Surdas ahi ti ahet phat chun Surdar chu asei tan ahile answer chu adih kit tan, aban le award akisan kit tan, next question a ding achal kit tan ahi. Chua chun scene flashback hung kit tan, Jamal teni neo lai chu akimu kit tan ahi. Amani jong India pumpia chun avah le lhon in achaina hin Agra, Taj Mahal umna mun chu agapha kit lhon tan ahi. Hiti chun mun khat a chun atou lhon in Taj Mahal chu agavet lhon in chua chun tourist a che ho kengkoh ho chu agu lhon in akijoh kit lhon tan ahi. Hilai a um pet lhon tah chun US foreigner jicha khat hin Jamal chu 100 dollar hi apen ahi. Jamal chun hiche 100, 100 dollar chu ijat ham ahepon hinla akilah tan ahi. Alangkhat langa thudoh neipa chun Jamal chu thudoh ahin neina a chun America te 100 dollar 100 note na hu koi lim um ham tin ahin dong tan ahi. Chuphat chun detdet ngailouvin Jamal jong chun asei dih chet tan ahi answer chu. Ahinle hiche inspector pa chun Jamal koma chun 1000 note ahin ladoh in hiche laiya hi lim koi lim um ham tin adong tan ahi. Jamal jong kahepoi atin ahi. Chule hiche India sum 1000 a bon koi lim um bon helou a chu hitia chu US dollar a chu mihem chu nahet ham tin adong tan ahi. Chuphat chun Jamal in jong aneo lai thusim chu ahin sei kit tan ahi. Aneo lai a US nupa tenin 100 dollar, dollar 100 apeh chu ama hin alungset nu Latika holna a chun aman kha ahi. Chuphat chun ama jong bazar a hin ahung vah lele in ahile aloipa khat hi ahin kimupi tan ahi. Aneo lai a sum ana don khompi pa hin ama koma chun, Bai, Latika chu khatpa chu hoiya athah mang tam, nei seipeh in. Nei seipeh popo le sum kapeh ding ahi tin asei tan ahi. Sum chu aga pe masan ahile, chupa chun, amitchopa chun sum ho chu ana lele in, atham lele in. Hiche sum hi US dollar 100 ahin, chule alim um hi Benjamin Franklin ahi, ati tan ahi. Chua kona chu pasalpa chun 100 dollar a chun Benjamin Franklin aum e ti chun kimelchih ahi. Chuphat chun mitchopa chun Jamal koma chun, Bai, iloinu Latika chu mi phalou pa chun aman in, chule hiche numei akijoh ho lah a chun aumsah tai. Gangchal in akihuhdoh loi tin asei tan ahi. Latika mun chu ahin jon jel lhon in athil le go chu pohdoh ding ahin ti lhon tan, ama toh chu hung jam ding ti lhon tan ahi. Hinla mi phalou pa chun ahin joh phat chun, hiche Salim teni ucha chu tha ding ti tan ahi. Salim in jong revolver khat ahin kichoi in, hiche mi phalou pa chu alhuhbuh tah kap jah tan ahi. Chujou chun present scene a hung kit in, chua chun thudoh neipa chun Jamal koma chun revolver meithal hu achomte hu koi sem ham tin ahin dong kit tan ahi. Chupet tah chun Jamal chun aneo laiya thilsoh ho chu ageldoh kit tan, a upa Salim in revolver achoi chu ageldoh in, chuche chun hiche revolver chungchang chu ana hasim lheh jeh chun Samuel Cole ahi tin asei in ahile, answer chu adih kit tan, mi jouse jong kipah tan, amani jong lakh 2 le keh chu amu kit tan ahi. Chujou chun scene chu flashback hung hi kit tan ahi. Jamal upa Salim jong chu meithal choi lang mi kaplih lang athip jeh chun, mi phalou ho gang lettah khat, underworld don kitipa nung chu ajui tan. Hiti chun ama seisei chu abol in, gang lettah khat party a chun ajao tan ahi. Alangkhat langa Jamal jong chu drugs poh lang mi tha lang athanop lou jeh chun, hiti chun call center a natong ho chahom le chathah le ana pang tan ahi. Hinla hitia tohna chun aha het val jeh chun call center a natong ho sang chu athem jo kit in, mipi ho seiphat chu achang kei kit in ahi. Nikhat call center a natong ho khat potdoh pen in, Jamal hin chance ahin kile in, adongmanu, alungsetnu chu ahin khol pan tan ahile, Latika tah hol in ahile dimset amu tan. Hoiche pen chu ahethei tapon ahi. Chuphat chun ama jong lungthim thuh tah in a upa chu ahin hol kit tan ahi. A upa min Salim K Malik tin ahol in ahile, akibahpi themkhat amu tan. Chuphat chun ama jong ban neichan aga call in ahile, upa tahtah chu ahin kimudoh tan. Address chu ahin seipeh tan ahi. Chujou chun ama chun akimelchih in, hiti chun upa toh chun kimuto dingin akitem lhon tai. Hiti chun present scene ahung kit tan ahile, thudoh dongpa chun Jamal koma chun, Cambridge Circus chu UK a hoilai city a um am tin ahin dong tan ahi. Chuphat chun Jamal in jong akigel gel in ahile, hiche call center a natoh pet tah a office ho min ho by heart ahin melchih calendar a kitah Cambridge Circus chu ahin geldoh tan ahile, aman jong London hi ding tin London chu asei tan ahile, adih kit tan ahi. Chujou chun building khat a hin upa toh akimuto lhon tan, upa chu amu mu chun khatvei akhen puh lah in adalhah a, kisah chat vei chun aphoh tan ahi. Hinla chomkhat jouvin alungset kit in hiti chun akivop kit lhon tan ahi. A upa chun don lettah khat pa noiya chun natoh ahe tan. Chuphat chun aumna chun numeinu Latika chu aume ti jeh chun Jamal chu hiche Latika kimupi ding chun don pa in a chun ache tan ahi. Hiche don pa chun Latika chu solchah in anei in soh le kol in akivui tan ahi. Chuphat chun Jamal in jong insunga agalut in akimupi tan ahile, amani jong kimuto to lhon chun sot tah jouva kimuto lhon ahi jeh chun akikah jing lhon tan, akikoi jing lhon tan ahi. Jamal chun Latika koma chun ahithei le hung jamdoh gon atin ahi. Hinla Latika chun kahung potdoh bou bou le hiche don pa in eitha ding ahi ati tan ahi. Hinla nikhat ni chu akitim lel val jeh chun ama jong thi le thi hin le hin tin ahung jamdoh tan ahi. Railway station a chun Jamal toh chun akihol mo lhon in, tichun kikou kou lhon pet tah chun a upa ho lamkaina chun Latika hol chun ahung tauvin, aman ding ahung lhai tauvin ahi. Chuphat chun Latika in amu phat chun ajam in ahile train chunga chun atoudoh tan, hoilang ajot ham ti chu Jamal chun ahung hol vang chun amu tapon ahi. Hiti chun Jamal chu alungsetnu Latika toh chun akikhen kit tan, itile akimuto ding ham chu seithei kit tapoi. Chujou a chun thudoh neipa chun koiham cricket na dinga first class century history a dinga hajep doh pen tin adong kit tan ahile, Jamal chun answer chu ahe tapoi. Ahinla chupet tah chun break ahung um tan, chuphat chun Jamal jong juntha dingin apotdoh tan ahi. Juntha apotdoh pet tah chun host pa chun guhthim in ajunthahna mun a chun Jamal chu answer B ahi tin agajihpeh tan ahi. Jamal in jong guhthim in hiche thudong pan aseipeh answer chu aven ahile atahsan pon, chuphat chun ahung nung hung un chun ama sei chu asei tapon ahi. Hiti chun lifeline khat kajah ding ahi, 50-50 pa chu atin, answer li lah a chun ni chu asuhmangsah tan, ni bouseh chu akilhen ding aum tan ahi. Jamal jong kigel gel in ahile, ipi le kihe hih jongle dao kive jing hen tin host pan asei chu B chu sei talouvin D, Jack Hobbs tin asei tan ahi. Chuphat chun hiche thudong pa chun Natah mong mong hinam, nasul mong mong hinam, D hi katik ding tam tin asei in ahile, hinge kasul mong mong e, tik jeng tan tin Jamal jong chu ading chang mel jeng tan ahi. Chuphat chun host pa jong chun answer chu D tik in tin computer a koma chun asei tan ahi. Hiti chun asei tan ahile answer chu D ana hi kit tan, adih kit tan ahi. Chuchun Jamal chun 10 million chu amu tan ahi. Hitia question kidong jouse baneicha sei dih phat chun host bol pa chu alungdong lheh jeng tan ahi. Ajeh chu ama account a kona ilou thetna hiche chapang, Mumbai chapang, Nenbo, Nenchom le apang a kona chu sum tamtah ache don phat chun ama tija in lung jong kham in chule chapang pa chu ginmona nasatah anei in. Hiti chun next million, 20 million a dinga question adoh masang ngei chun break chomkhat um ding ahi tin chapang pa Jamal chu apuidoh phei tan ahi. Hinla apuidoh doh chun hiti chun police ho chu amatsah in, hiche Jamal chu voh kit in avohsah in, chuti nabol ham, ipi guhthim a nabol ham seidoh in tin adohsah tauve. Hitia chapang pa ginmona nasatah anei jeh uva abol genthei uva twi lah a aphumlut pet tau hi akipatna langa sin hung kimu chu ahitan ahi. Hiche pettah a Jamal in inspector pa interrogation bol hoitah a aseipeh phat chun athemmona umlou phat chun aban interview a dingin ready ahi kit tan ahi. Chule hitia thu kisei jouse baneicha adonbut phat chun Jamal chu a viral jeng tan, news a jong akithethang jengin, chuphat chun adongmanu alungsetnu Latika jong chun a-in a pat chun TV in ahin mu tan. Hiti chun a upa jong chun, Salim jong chun ahin mu tan ahi. Salim in jong akigel gel in ahile achaina in chabi ahin la in, Latika koma chun chen, chabi hi kichoi in lang jam jengin, naloipa, nadongmapa, kanaopa Jamal chu kimupi tan tin asol tan ahi. Alangkhat langa TV a interview phat ahi kit phat chun Jamal chu ahin hungpui kit tauvin ahi. Mipi jouse chun TV a ki-on uvin adeh a vaicha ho jong chun Jamal chun 20 million chu asei dih mong mong ding hinam answer tin lunglut tah in angai tauvin ahi. Host bol pa jong question chu ahin dong tan ahi. A question chu hile, Alexander Dumas in asut The Three Musketeers a aloi teni Athos le Porthos loipa min chu ipi ham tin ahin dong tan ahi. Hiche thu kidong chu Jamal jong ajah jah chun atijat in anuijat jeng tan ahi. Ajeh chu thu kidong jouse chu ahinkhoa hin tohkhah ngen tabang, ama thusim toh kitoh chan ahi jeh chun alungdong lheh tan. Host pan jong nahet nam tin answer tin adong in ahile, answer kahepoi tin ahin sei kit in ahi. Ahile ibola nanui ham tin asei in ahile, Jamal jong kaneo laiya school kakai laiya ka teacher pa uvin hiche thusim hi asei a, The Three Musketeers hi. Kei le ka upa chu lekha kathip lou jeh a Athos le Porthos nei hon e ati ahin. Hero pa min vang aseipoi, hijeh a chu kahet lou, khat teni chu kahet jeh a chu kanui ahi tin aseipeh tai. Mipi ho jong aseidoh lou ding hitam, asei dih lou ding hitam tin tijat tah in aum tauvin ahi. Chuphat chun Jamal in jong ipi hile lifeline khat kanei in, hiche chu loi ho call ding ahin, kaloi ho kaga call nom e tin asei tan ahi. Chuphat chun hiche thudong pa jong chun hiche aloipa ahilouleh aupa Salim chu phone aga bol tan ahi. Hinla phone, a Salim phone chu gari sunga aum den jeh chun Latika chun achoi phei tan. Chuphat chun Latika chun phone chu ahin pick up tan ahi. Jamal jong akindot jengin, chuphat chun Latika koma chun, nadam dam hinam, hoiya naum am, naphat phat nam tin ahin sei in ahile, Latika jong adonbut in, hinge kapha pha nai, kadam dam nai, atin adonbut tai. Alangkhat langa adonpau in jong hiche Latika chu apotdoh e ti ahet phat chun, hiche Salim bol ahi tin Salim chu thadoh ding ati tauve. Alangkhat langa Jamal in jong Latika koma chun Three Musketeers a hiche hero pa min u nahet nam tin adong in ahile, numeinu jong kahepoi tin adonbut tai. Jamal jong akinepna athon jeng tan hinla, adongmanu Latika adam jeh chun akipah kit in ahi. Chuphat chun Jamal in jong adih le adih lou vangvet ding jenge tin hiche akipatna pen A, Aramis chu asei tan ahi. Chupet tah chun side langkhat langa chun Salim chu that dingin Don ho chun kot phunga chun latrine panga chun angah tauvin ahi. Kot chu asu tauvin ahile, Don chu asunga sum dimset kiphan alumin. Hichun ahung lut lut chun akap in ahile, Don chu akap lih tan. Khat ho loi chun hiche Salim chu Jamal upa chu akap lih tauvin ahi. Salim chun sum ngailut, chipset, engset, gitlou, mitha ho abol jeh chun, sum ngailut jeh chun lai bathroom chunga chun athi tha tan ahi. Alangkhat langa naopa Jamal chun answer asei dih jeh chun 20 million chu a first pen a dingin akisan tan. Tichun vannoi hetmi chu ahung hitan ahi. A upa chu achanga kithopi ding beiyin athi tan ahi. Alangkhat langa chun Latika le Salim jong nanan akimuto lhonin, crorepati lhonin, amani jong kipah val behseh lhonin, alam lhonin. Tichun thusim jong chu ahung kichai tan ahi. Hello friends, tunia thusim iseinau chu chan chu hintin, ngaina sah le share nabol in, first time nahile subscribe nabol in, achaina geiya nahin vet jeh in nachunga seijou lou kipa thu kiphong e, mangpha.